Ustazlar, ekran aldıdaki tamaşı bunlar. Ben Üzem Xota Velayeti Çırnay Ulusayız Akçı kentidin. İsmim Mert Kurban Kasım Butu. Ben Gülseydi Han diken akşamda müş ekran aldıdaki tamaşı bunlığa takdim kumakçı ben. Rahmet.
Рахмат. Бу Чырның тагынакчылары го, бүген мен ишке алдым ки, бу нәрсәләрне маңа тетиде. Ходай шу кетик кыз дагырчылап ишкәндә булдым чо. Мен сезне көгән. Үндедарда сезнеке бер көрнешләреңез тагын дикен, мен акча әйтеп киткәнсез шу вакытта. Бүген талант сәнимездә дидарлаштык, бу мен әйт яхшы булды. Дәсәту Гүлсәйді ханына әйтіп отырсаңыз, отырып келгенде хетне беріп аттыңыз ба? Әмірхан ханбыны зорған құшып кеттіңіз ба? Сәл шашлашып қалған жоғым ба. Шашлашмайлы, шашлашмайлы. Оны бұны дейміз, еніл қадин язық етмейді ба? Оның үстіге сылыңын нәтші өзгүршілік нақсын әйтіп әдің Аллах, мәйлі авазының тұсы болсын, оның үстіге ешқандақ бір күчәш жоқ. Мәйлі пырақ, мәйлі башқа жәті болсын, адам ғанат, екішілік, озырлық бір нақшы болды. Болуды, мен сілерге бір білет тастаймын. Қандай ахвалдар яхшы тұрыпла? Жақсы, өзім яхшы тұрыпла. Нақшылардың интайын хозыр алдым, чүнки біздің әлмісақтың мәшрәп сорыларымызда мұшындақ нақшыла шу жұртның екайларыны чырайлық нақшы мелодиясы арқылық. Юмористке алетті, шиәтке күлкі чақчақларын ипадылайдыған бір сәнәт түрі, әлмісақтың қалық сәнәткарларының ішіде азырғыш давамлы кеватуды, мен шындақ сылың нақшылардың бір қыл қошалық, әр қыл екайланы, тұрмыш мелодиясыны көдім. Бұл бір хозур, оның сіге азырғы яшыларымыз үшін бұл бір үгініш пұрсты. Яшыла мұшы нақшының текстідің бір екайыны, бір ұланмылықны, әм бір қыл ардуқ елішіні. Чүнкі біздің мәштәпілеріміздің әмісі іштін чарчығанда, етізліқларымыздың біз мол осыл аға вақытларымызда әр қыл сәбәплер үшін еліп берілдіған бір сәнәт сорыны да шу арқылық адам тәрбиелейміз. Шының оқшаш, сіздің мұш нақшыларыңыз мұ, мұшу яш балларымыз аңылса, текстілерінің шындағы юмористік әлетлері, бір-бірсі білен бағылыш жалығы, бұның екайысының балығыны, ұлышып кеватқалықларыны көсе, бұл тегін бір яқшы үгініш пұрсты болды кен, шың мәмі сізге бір номер. Рахмет. Гүлсәйді хан, мана бұл нақша, біздіңке аты бауырларымыз бізге қалдырып кеткен халық нақшыларымыздың, ойғыр халық нақшыларының бір қысымы. Бізді қой баққанда етіған қойш нақшысы, оым қығанда етіған оым нақшысы, әтті от ағанда етіған от алғы нақшысы. Біздің аты бауырларымыз шүнтек чырайлық мелодияларын, шүнтек чырайлық ағанларын қалдырып кеткен. Бұны сақылаш, варыслық қылыш әміміздің мәжбуриеті. Мана сілер үшін ішілік чырайлық біздің әзіз жұртымыз Хотанның, Хотандық халқымыздың салымын іліп, үшін ішілік чырайлық сүзік ауазыңызынан бәк чырайлық оқыдыңыз. Шуңылашқа сізге мен бір тал білтімді берме. Бұл тағынақсы да, чоқым тағылықылағы қаз, мәселен кейім кешекіміз ба біздің, біздің яратқан қалдырып кеткен. Чоқым бұл сәкінеде біз нұрғын халқымыз экран арқылық сәкінеде, яны чоқым үзін күріш лазым. Бұлыңда біздің өзіміз ашы таққа ярашқан үтіклеріміз ба. Әтті тағыдық қойшыларымыз, түйгінің балысы боталақының, боталақының төшідікке, төшідікке жүңдің бәлвақ тоқыйды. Шындақ қой? Шында. Бұл ешқанда қияды ең. Шындақ есіл нәсірім шу бәлвақларымыз үлен. Şu ütəklərimiz ilən, çoruqlarımız var, mənə şu, aşı nəsi, şu pitkiliş lazım bizgə. Əslədə, məndə bir pimi dək mu, bir nəsi kişib, çirib ədəs kiləmi digən? Ya, pimi nə, 6-cı ayda kəsə, 7-cı ayda kəsə, qıçə daxı qıdı. O an, ma atmayan kəgəndikən, əmdə yaman bək tağlıqlaşıb kəsək, oy, ma qarantarın bir yədən bir kim kip qaldı mı, nəmə ədəb qanısın? Ya, bizdən kürdüğünümüz şu, xəliqdən yaxşı Рахмет, яны бір қаттымда мән чоқ қол қытмыш оны. Нақшыны арасыла бәк яқшы еттіңлі. Бұ әнді талас сәкнісі. Талас сәкнісі болған білен, мұш нақшыны етқанды бір қыл, ені бір ян шықырып, оқшымайдыған бір етқан басан тегін бәк яқшы өкітті. Әм мән білет сәмі бұлдым. Оның құмы. Ауыз.
Thank you.
Thank you.
Ashtashi bhi nam nirvana
Oh,
Thank you.
Yes, yes, yes.
Oh,
Thank you.
Oh,
Can't wait now, I look
bağlada, aşu kümülü ak çabalada. Şişinna, kula bulsa, ehine kıyamsın yana, ehine kıyamsın yana. Yeah, it's
Zimistan kömge, kömge buldunay, bari kadini, kadini evlasa yavuz. Yapar çekmeyen aşı, çekmeyen aşı kavay, vay yapar kadini, vay dinlemez. Otminin de aybamı, bakırın çayar, kızın gülde kuyruğuna, cam ayırmay. Yıkas bağımda, aynı türük yok ay, o kader yayda, aynı çeyrek yok ay, yanık. Şimdi alem güna bulsun, vay güna bulsun, vay şimdiden başlar yok. Akmilin de aybamı, bakrımın da çayı var. Kızı gülcek buyurduğuna, can ayrılmay. Kaşın daymaz güzel vay daymaz, güzel daymaz yakın kızıma. Canda hiç sen yoksa, şimdi kesin evdene, oynan da duvarla. Otminin de aybamı, baklinin de çay var, kızın gülcek bu yolla, can ayırmay. Açını sokan kuskanın dağda yana da var yer. Cangalda uğrasına boyada kanında be canada gel vay şeyde anam gani madem kız Dadam gani, dadam pirvan, boyadar. Nilem dadbir, musafirin dadey, canadar. Let's go.
Bakırında, yanında,
Thank you.
aşık, çinem aşık, cumanım da dilemem bu. Yusun kazan dağılıp, gözülüp beylemem bu. Yusun kazan dağılıp, gözülüp beylemem bu. Yusun aşık, çinem aşık, canım bu. Kaşın kim, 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 kaşın kim
Mert Pınar, Nemeşkat Mızabı gel. Şaşırış oyun etmez. Şaşırış oyun günde. Oyun işende. Oyun işende. Oyun işende özü de şoklayımız, şoklayımız çıksın anlaş. Güldür kuraz. Güldür kuraz. Bye.
Whoa.
Yanımda diye hemen kanda kılay var.
Now you are.